Itu YouTuber Bumi Andalas. Semoga makin sukses. Jangan lupa like and comment and share-nya. Semoga Bumi Andalas semakin mantap. Channel Bumi Andalas, oke. Nah. Bumi Andalas, mantap. Lalukanlah Datuak Rajo Saleh. Nan dipulangkan ka Padang Batu, baringin tangah padang, patah dibintu batu. Basiang kami sabagai bulan, sakiro tu dipulangkan ka Datuak Rajo Pati, Datuak Rajo. Lah Ngku sampai Datuak Rajo Nan Kayo. Iyolah Ngku, lah baiak Ngku, Datuak. Lalukanlah Datuak Rajo Nan Kayo. Cabiak siriah gatok lah pinang giliang lah rokok ka pangan jari, baitu kandak kami namo pangkalan. Sakiro itu nan dipulangkan ka pado Datuak Rajo Pati dahulu. Lah Ngku sampai Datuak Rajo Nan Kayo. Manaruih saba Datuak Rajo Nan Kayo, caro nak jadi. Kabake sagalo Datuak itu, baiak ka Tuan Tarso Malim, baiak ka Kapalo Guru pun ka kami, pun Datuak Rajo Nan Kayo. Baliau Datuak nan tuo Datuak Panduko Demang. Sapanjang parkataan Datuak nan tanamo, indak mambangga urang di jua. Bilang tu sampai. Bilang tu itu. Mulai pusing. Baliau Datuak nan tuo Datuak Mudo. Lalulah Datuak Rajo Pacik. Sapanjang parkataan Datuak nan tanamo, indak mambangga urang. Ah, nan pituahnyo iyo kito tarimo lah, Datuak Rajo Pacik, ah. Baliau Datuak, Datuak nan murah. Lalu tu, tu. Sapanjang parkataan Datuak nan tanamo, indak mambangga urang. Waktu tu ado tarimo lah, tu, tu. Baliau Datuak nan tuo Datuak Rajo Labiah. Sapanjang parkataan Datuak Rajo Nan Kayo, baliau. Baliau Datuak, Datuak Undabarang. Lalu ka juo lah Datuak Rajo Paci. Sapanjang sambah Datuak nan tanamo bilang putra paman. Nan kapituanyo, badan kato lah agak data bak lantai papan, lah agak aluih bak lantai kulik, kito tarimo lah yo Datuak Paci ah. Baliau Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Paci. Apolah kato Datuak tadi. Cabiak siriah katok lah pinang, giliang lah rokok ka pamenan jari. Kan baitu bana kato Datuak. Bana, bana. Malah diambiak kato jo baiyo, rundiang jo mupakaik, ka balakang sagalo Datuak kito, baiyo, sagalo guru. Basong nan kato baiyo. Jalakan siriah ka bayu, tangan ka rokok, tapi tabek maleleang jalan ka Datuak. Bakonyo siriah Datuak. Lamak manih kan lah sudah kami kapua, baju kok timbakau lah sudah kami rokok, jari nan sadang bapamenan. Sakiro itu nan ka baiak panjang sambah Datuak Rajo Nan Kayo dahulu punyo Datuak. Lah sampai Datuak Rajo Paci. Bilang sangko itu dulu Datuak. Badan kato siriah lah bakapua, pinang panah barijih, timbakau lah barokok. Lah baiak manyanang batin kami nan banamo Silang Bapangka. Hanyo Datuak. Iyo, baitu Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu kan Datuak Rajo Paci. Nan ka diparsambahkan juo ka baliau Datuak Rajo Nan Kayo. Ka bak mano pulo panggilan Datuak nan tanamo Silang nan bapangka, baiak karajo nan bajuo. Ado juo lah jauah nan ka bajalang ataupun ampia nan ka basilang. Sungguahpun nan sadamikian, babari pituah Datuak Rajo Nan Kayo dahulu punyo Datuak. Lah sampai Datuak Rajo Paci. Bilang sangko itu dulu Datuak. Iyo, manaruih sambah Datuak Rajo Paci, baru nan ambo paiyokan kapado sagalo Datuak nan tanamo Silang Bapangka dahulu punyo Datuak. Jadi baitu dulu Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Paci. Lalukanlah Datuak Rajo Nan Kayo. Apolah kato Datuak Rajo Paci kan? Ka bak mano juo pulo panggilan Datuak nan tanamo Silang nan bapangka, baiak karajo nan bajuo. Ado juo pulo lai jauah nan ka bajapuik ataupun ampia nan ka basilang. Kan baitu kato Datuak. Bana tu mah Datuak. Malah ambo paiyokan ka bakeh sagalo Datuak nan tanamo Silang nan bapangka, baiak karajo nan bajuo. Ma nan kato baliau. Mari umpamokanlah ibarat urang basiang tu mah. Iyolah, kaumpang-umpang basisik, hanyo lah Datuak Rajo Paci. Lah uku sampai Datuak Rajo Nan Kayo. Bilang singgo itu lah Datuak. Badan kato lah babari pituah Datuak nan tanamo Silang Bapangka. Lah baiak manyanang paratian sagalo Datuak kito, hanyo Datuak Rajo Nan Kayo. Badan kato lah babari pituah Datuak Sapatan, lah sanang pulo ati Datuak nan tanamo Silang Bapangka, hanyo tu. Yo baitu Datuak. Baliau Datuak. Nan tuo Datuak Batuah. Jo salam sambah ambo anjuang ka kapalo Datuak sarato nan tuo. Ditakukan kapalo nan satu, diulunkan lutut nan duo, disusun jari nan satu. Nan gadang basa batuah, nan arih nan bijaksano, nan cadiak nan candaki. Nan tahu bereng dengan gendeng, nan tahu duduang kato sampai, nan ka mahukum adie, nan ka bakato bana. Bukan ka ambo ka sambah manambah dengan Datuak, hanyo ka mintak pituah jo pangan. Pai kok ka pai bakeh batanyo, pulang ka tampek babarito. Ka bakeh suruik pulang kumbali, ka dorong nan ka manantakkan, ka lonto nan ka mamutuih, tentang nan ka mamutuih. Badan tadi, kok gawa ambo di ateh malelokan nan bak pinang adat sagalo. Iyo nak babari ambo pituah di Datuak Batuah, sapatah nan tu dahulu hanyo tu. Bilang singgo itu lah dahulu. Badan kato lah babari pituah di Datuak sapatah nan. Jikok satitiak malah ka ambo lawikkan, sakapa lah ka ambo limbuakan, sarantiang lah. Sakapa lah ka ambo gunuangkan, sarantiang lah ka ambo limbuakan. Lah taguah di ambo mamatik tantang sini. Tantu ka ambo palalu nyo itu. Baliau Datuak, nan tuo Datuak Mudo. Lalu lah Datuak Nan Kayo. Babari ambo izin dulu. Kato dulu lah Datuak Nan Kayo, ah. Baliau Datuak, nan tuo Datuak Kayo. Lalu Datuak Nan Kayo. Bari izin ambo Datuak. Izin lah dulu Datuak Nan Kayo. Baliau Datuak, nan tuo Datuak Tengku Leman. Bari izin ambo dahulu. Baliau Datuak, nan tuo Datuak Naniang Silurah. Babari ambo izin dahulu. Baliau Angku, Angku Wali Nagari, Datuak Rajo Sulaiman. Bari izin ambo Datuak. Lalu tu Datuak Nan Kayo. Bari maaf ambo, Tuan. Baliau Datuak, Datuak Rajo Perak Malin Batuah nan manyabak meh. Lalu lah Datuak Rajo Nan Kayo. Bari ampun ambo. Datuak tu ampun maaf. Baliau Datuak. Datuak Lenggang Marajo. Bari izin ambo, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Barito Santiang. Babari ambo izin. Baliau Datuak, Datuak Mudo dari Paliang. Bari izin ambo, Datuak. Tuan, Tuan Malin Mudo. Bari maaf ambo, Tuan. Baliau Angku, Angku Bukik Sati nan di Jambak. Bari ampun ambo, Angku. Bari izin ambo, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Barito Batuah. Lalukanlah Datuak Rajo Nan Kayo. Bari izin ambo, Datuak. Lah tardahulu izin baraso maaf, Datuak. Baliau Tuan, Tuan Malin Batuah. Bari maaf ambo, Tuan. Baliau Datuak, Datuak Barito Pahlawan. Bari izin ambo, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Sutan Marajo. Babari ambo izin, Datuak. Bari izin ambo, Datuak. Baliau Angku, Angku Pakiah Sati di Caniago. Bari ampun ambo, Angku. Sungguah pun Datuak dan kato rapek sagalo itu, baik tuan sarato malin, buek baduo, baik Datuak sagalo itu. Pun lah di muko Datuak Manti nan bapabilangan sarato Datuak Ulu Balang nan bapatiuak. Pun pulo lah di muko Angku Murid nan dari Jariban lareh nan duo. Mano lareh nan duo? Aso lareh Koto Paliang, kaduo lareh Bodi. Sarato anak baranak, imam, katik, katik, fukaha, barito malin, sarato mudo nan batatak, nan sudah tumbuah. Batua kito urang nan saisi rumah tangguangan tu, nan tasungkuik di ateh, nan tatanai di lantai, nan salirik batu di tapi, nan salakan di batu. Aso lareh kaduo kadudukan, katigo lalan parjuangan. Baa jikok dang, kan indak lo ka taratok, ka tabilang, kaciak indak ka tasabuik namo, gadang indak ka tabunyi gala, lah tambah data, lah tambah indak. Ka saisi rumah tangguangan, kapado Datuak Rajo Patih lah, tampek ambo mamulang pasambahan ambo dahulu, nyo tu. Lah ambo sampai Datuak Rajo Nan Kayo. Ilang singgo itu lah. Kapado ambo anak tu kembali. Baliau Datuak, Datuak Rajo Patih. Lalukanlah Datuak Rajo Nan Kayo. Nan ka dipulangkan juo kapado Datuak Rajo Patih. Baa jikok dirawik rakan sago, salak di ladang batantuangan, si kudu mati babujuak. Nan salawik salamo nangko, tuak padang nan batantangan, guru tali nan batujuan. Mako bunyi lah samo kito danga, ko rupo kan lai agiah pamandangan. Batua itu, kan iyo lah barati guru dan nan tanamo selang nan tangka karajo nan pokok ka bakeh badan guru. Baa di sinan, lai ka raso baisinkan ambo sagalo Datuak kito, baik tuan sarato malin, baik dangku sarato. Sakian sambah titah nan urun kapado Datuak Rajo Patih dahulu, nyo tu. Lah ambo sampai Datuak Rajo Nan Kayo. Ilang singgo itu lah dahulu. Manaruih saba Datuak Rajo Nan Kayo. Nak diambiak tu kato jo baiyo, rundiang jo mupakaik, mupakaik tu Datuak kito dahulu, nyo tu. Jadi, itu lah tu. Baliau Datuak nan tuo Datuak Rajo Labiah. Jo salam sambah dianjuang kabake Datuak sarato jo pangulu nan gadang batabasuan ari jo budaya. Nan cadiak jo tau pandai, nan cadiak ka tampek nan batanyo, pandai kabake baguru jo baraja, bakeh baraja anak ka mangaji. Tiang panjang sandi ayuan, payuang panji marawa basa. Nan bak ibarat kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, batang sandi andiko, badahan buka baranjang, barantiang barek. Babungo alun jo patuik, babuah kato nan bana. Bukannyo ambo sambah manyambah dengan Datuak, batonyo ka mamintak pituah jo pangaja. Ka pai bakeh batanyo, pulang ka tampek babarito. Ka bakeh suruik pulang kumbali, tadorong nan ka manyintakan, talonco nan ka mambubuik, bentang nan ka mangkilu. Barikoknyo bawa ambo di ateh mambayikan nan bak panjang saban Datuak nan tanamo sidang nan basa. Iyo nak babari ambo pituah Datuak sapatah nan. Sakian sambah titah nak baturun kapado Datuak nan tuo, Datuak Rajo Labiah dahulu nyo, Datuak. Sampai Datuak Rajo Patih. Bilang singgo itu dulu, Datuak. Nan ka bayu sapanjang pituah Datuak Rajo Patih tadi, lai dibarih Datuak mamaek, lai dialu Datuak micak. Lah lapeh Datuak Rajo Patih, Datuak Rajo Patih. Lah ambo sampai Datuak Rajo Labiah. Sampai Datuak Rajo Patih. Badan kato lah buliah ambo pituah Datuak sapatah nan. Kok satitiak ka ambo larikan, sakapa ka ambo gunokan, sapatah ka ambo rimbokan. Lah taguah di ambo mancik tantang bunyi itu ka ambo palalu, biaso Datuak. Makasih nak sampai yo, baitu dah, Datuak Rajo Patih. Baliau Datuak nan tuo, Datuak Mudo. Lalu Datuak Ajo Pacik. Babari ambo izin minta maaf. Satu dulu Datuak Ajo Pacik, ah. Baliau Datuak nan tuo, Datuak Paduko Eman. Babari ambo izin minta maaf. Baliau Datuak, Datuak Naniang Saurang. Lalu Datuak Ajo Pacik. Babari ambo izin Datuak. Minta maaf, Datuak dulu, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Kayo. Babari ambo izin. Baliau Angku, Angku Wali Nagari, Datuak Naniang Saurang. Babari ambo izin. Baliau Datuak, Datuak Kaciak Basa. Baliau Datuak, Datuak Rajo Buto. Lalukanlah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin minta maaf, Datuak. Izin sarato jo maaf dahulu, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Bagindo Rumah Nan Panjang. Lalulah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin minta maaf, Datuak. Baliau Datuak nan tuo, Datuak Rajo Sampono. Lalulah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin minta maaf, Datuak. Izin minta maaf, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Bilang. Babari ambo izin minta maaf, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Tan Marajo. Lalukanlah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin, Datuak. Izin minta maaf dulu, Datuak Rajo Pacik. Baliau Datuak, Datuak Siak Batuah. Lalukanlah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin, Datuak. Datuak Bagindo Rajo. Lalukanlah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin, Datuak. Izin minta maaf dulu, Datuak Rajo Pacik. Baliau Angku, Angku Pangkek Kami nan di Caniago. Babari ambo izin, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Nagara. Balalulah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin, Datuak. Lah dahulu izin jo maaf, Datuak Rajo Pacik. Baliau Datuak, Datuak Putro Rajo. Babari ambo izin, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Sutan Pangeran. Lalulah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin, Datuak. Izin sarato maaf lah tadahulu ka Datuak. Baliau Datuak, Datuak Mangkuto Sakti. Babari ambo izin. Baliau Datuak, Datuak Bagindo Sakti. Lalu Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin. Tadahulu izin. Baliau Datuak, Datuak Mandaro Alam. Lalukan juolah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin. Lah dulu izin jo. Baliau Datuak, Datuak Tan Marajo nan di Rajo. Lalukanlah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin. Izinlah tadahulu lah Datuak Rajo Pacik. Babari ambo izin. Sungguahpun Datuak nan kato lah rapek, sagalo Datuak nan tanamo, silang nan bapangka, baiak taraju nan babina. Bajikok di ambo indak pulo ka katok, baibarat urang bacakua, ka daki baibarat urang babina. Randah indak tanjuang tinggi, ketek indak tambah gadang, malainkan tambah data, tambah data. Ka saisi rumah tanggo nan, kapado Datuak Rajo nan kayo, sampai kumbali ka namo dahulu, Datuak. Lah sampai Datuak Rajo Pacik. Bilang sajo itu lah dahulu. Jadi kapado ambo lah. Baliau Datuak, Datuak Rajo nan kayo. Lalu Datuak Rajo Pacik. Adapun nan ka ambo kubuang parsambahkan kabagai Datuak. Bajikok dirauik otang saku, salak di ladang patalumpangan, situju laki. Nan sarauik salamo nan kuak padang nan batantangan, duo tali nan baputus. Bakok bunyikanlah samo kito danga, kok rupo lah baiak antuih sapamandangan. Banyak kini nan, iyolah bawakil pulo sagalo Datuak kito, baiak itu sarato malin, baiak yang kito guru, sabagai badan diri ambo. Makonyo laiklah raso ka baicingkan ambo di sagalo Datuak nan tanamo, silang nan bapangka, baiak rajo nan babudi. Sungguahpun nan baitu, babari pituah Datuak Rajo nan kayo dahulunyo, Datuak. Lah sampai Datuak Rajo Pacik. Bilang sainggo itu, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Pacik. Lalukanlah Datuak Rajo nan kayo. Nan ka baiak pandang panitahan Datuak Rajo Pacik, manambah pituah Datuak. Wadah kato itu kurang bawakil mati kok lai baruah. Tiok-tiok ruyang kan lai biaso dikenali. Kok jalannyo rayo katonyo lah, alah dalam pasal aja aku, aku mati, aku mati. Lah hukum sampai Datuak Rajo nan kayo. Bilang sainggo itu lah. Malah babari pituah Datuak Rajo lah baiak manyanang paratian. Baliau Datuak, Datuak Rajo nan kayo. Lalu Datuak Rajo Pacik. Apolah kato Datuak tadi? Kan iyolah bawakil pulo sagalo Datuak nan tanamo, silang nan bapangka, kabagai badan diri Datuak. Kan baitu bana kato Datuak. Bana, bana, Datuak. Bana kato nidu, pulo bawakil mati kabagai samo. Tiok-tiok riang kan lah biaso dikenai, tiok-tiok lidah lah biaso dikenai. Bajikok jalannyo lah rayo, biaso lah. Dalam pasal biaso di hadap sagalo Datuak itu, wahai Datuak Rajo nan kayo. Lah sampai Datuak Rajo Pacik. Bilang sainggo itu, Datuak. Dan kato lah bareh, keluar Datuak Rajo Pacik, sahabat. lah dek mananang baju rambo. Hanyo itu. Iyo, baitu, Rajo. Lalukanlah Datuak Rajo nan Kayo. Nan ka dipulangkan juo kapado Datuak Rajo Patik. Lah nan sapanjang, nan sabareh baliau wakikan dek Datuak nan tanamo, silang nan bapangka, karajo nan pokok, ka bakasuaian. Kan iyolah nan karajo nan saujah iko nangko. Bajiko tantang nan saujah iko nangko, kuat dek nan babanding. Bajiko dek kami nan tanamo, silang nan bapangka, karajo nan pokok. Makalah kami tanakkan nan bak sapanjang adat panggilan sagalo. Baiak dek Datuak sarato jo pangulu, malah kami pikiak janjang, lah kami tapik bandu, lah kami tampuah jumah. Dan indak basuo baliau di sinan, lah kami agiahkan lagu nan bolong taruih ka korong ka pakampuangan, lalu ka balai-balai adat, karano di sinan tampek pamilihan guru. Salorong ka angku sagalo guru, baiak tuan sarato maiak, lah kami silau pulo ka sungai jo ka tapian, taruih ka silau ulu, karano di sinan tampek pamilihan guru. Bagi satangahnyo, janji ma lai baliau tapati, kara nan lai baliau isi, buek nan lai baliau pakai. Baitu rupo, kan lai lah dapek pamandangan tu mah. Akan tapi bagi satangahnyo, janji nan indak batapati, kara nan indak baliau isi, buek nan indak baliau pakai. Akan bakano juo pulo untuak kami nan tanamo, silang nan bapangka, karajo nan pokok. Iyo, baitu pituah dahulu, hanyo Datuak Rajo Patik. Lah hukum sampai Datuak Rajo nan Kayo. Bilang sen itu lah. Baliau Datuak, Datuak Rajo nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Patik. Nan ka baiak panjang pasambahan Datuak tadi, indak panjang pendek Datuak, kalau lah ka. Nan kato lah Datuak tu, nan bak panjang jalan lah Datuak pakaikan, nan bak panjang adat panggilan sagalo Datuak. Baiak adat panggilan sagalo tu, itu pun sakali. Tagak angku lapeh lah Datuak nan tanamo, silang bapangka, tantang itu, itu Datuak Rajo nan Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Patik. Bilang sangko itu, Datuak. Dari kato lah buliah pituah Datuak lah. Tanang tu lah tanang, tanamo, silang bapangka. Hanyo tu. Iyo, baitu, baitu. Baliau Datuak, Datuak Rajo Patik. Lalukanlah Datuak Rajo nan Kayo. Rupo nan ka dipulang parsambahkan juo kapado Datuak Rajo Patik. Alah tantang sabareh kadudukan sagalo Datuak itu. Manariak antah indak pado jalannyo, malatakkan kok indak pado tampek. Antah kurang susun nan bak siriah, antah kurang rapek. Kurang atok nan bak paliaran, antah kurang siriah nan bak kurang. Nan di pangka antah ka tapi, nan di tapi antah ka pangka, nan di ujuang antah, nan di pangka antah ka ujuang, nan di ujuang antah ka pangka, nan di tangah antah ka tapi, nan di tapi antah ka tangah. Antah tairiang jo tariang. Sungguah pun nan baiak. Babari juo pituah dahulu, hanyo tu. Lah hukum sampai Datuak Rajo nan Kayo. Bilang singgo itu lah dahulu. Baliau Datuak, Datuak Rajo nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Patik. Nan ka baiak panjang pasambahan Datuak. Manariak Datuak kok alah di jalannyo, malatakkan kok alah dalam tampek, manusun kok lai dalam. Bapoknyo tairiang jo tariang. Lah tardahulu maaf di sagalo Datuak kito, hanyo Datuak Rajo nan Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Patik. Bilang singgo itu, Datuak. Badan kato lah babari pulo pituah di Datuak sapatah. Lah sanang pulo ati kami nan tanamo, silang bapangka. Hanyo itu. Iyo, baitu, baitu. Baliau Datuak, Datuak Rajo Patik. Lalukanlah Datuak Rajo nan Kayo. Nan ka dipulangkan juo kapado Datuak Rajo Patik. Kan iyolah tasadio pulo janang tantang saujah iko nangko. Pihak kapado si rajo janang. Kok gadang mah karano ado dagiang, kok tinggi karano buliah. Umua nan balun satahun jaguang, darah balun satahun. Pihak kapado pandapek, dalam kok alun ka rajo, ka ajuan dangka, kok alun ka subarangan. Baa di sinan. Dek capek kaki antah panaruang, dek ringan tangan antah pamacah, antah tadali di uriaknyo ataupun tadati di pucuaknyo. Iyo nak babari juo pituah dahulu, hanyo tu, Rajo Patik. Lah hukum sampai Datuak Rajo nan Kayo. Bilang singgo itu lah dahulu. Baliau Datuak, Datuak Rajo nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Patik. Nan ka baiak sapanjang pasambahan Datuak tadi, indak ado panjang pendek, tapi kalau lah ka pendek. Nan kato bijuak ka lah bari badan kodo, balai lah Datuak agiah baiyo. Bajikok kayu lah disarahkan ka urang tukang, alek lah babari basi rajo jalan. Bapoknyo tairiang jo tagendang. Maaf lah tardahulu di sagalo Datuak kito, hanyo Datuak Rajo nan Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Patik. Bilang singgo itu, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Patik. Lalukanlah Datuak Rajo nan Kayo. Ma nan ka dipulangkan juo kapado Datuak Rajo Patik, ma nan bak pituah Datuak juo. Urang panggamang, urang pandabuik, urang pancameh. Takuik juo badan ka badabuik, cameh juo di padah ka barutang. Malang kan tak dapek kok tulak, mujua tak dapek kok rai. Kok tumbuah silang jo sisih, kok tumbuah bantah jo kalai. Tumbuah urang mambantah pakarajaan kami ko nan. Atau bak mano juo paruntuang kami nan tanamo, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo nak babari juo pituah dahulu, hanyo Datuak Rajo Patik. Lah hukum sampai Datuak Rajo nan Kayo. Bilang singgo itu lah dahulu. Baliau Datuak, Datuak Rajo nan Kayo. Lalukanlah Datuak Rajo Patik. Nan ka baiak sapanjang pasambahan Datuak. Bapok titik malang bak ujan, kok inggok maro badan. Malang kok tidak dapek ditulak, mujua kok tidak dapek diraih, kok tibo urang bantai pakarajaan Datuak. Mangabakan molah Datuak nan tanamo, silang nan bapangka, kabakeh sagalo Datuak. Nak buliah baliau bawo ka aia nan janiah, ka sayang nan landai, ka taraju nan baratok, ka bungka nan bapiawai, ka bukik jalo, ka gunuang itam. Di sinan silang nak buliah baliau susun, salitiah nak buliah baliau bapatiak. Sakiro itu nan ka bayia pajak sambah Datuak Rajo nan Kayo dahulu, punyo Datuak. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Bilang sangko itu lah, Datuak. Badan kato lah babari balaku, pituah di Datuak Rajo Patih. Lah baiak mananang paratian sagalo Datuak nan tanamo, silang bapangka, karajo nan bakokoh, hanyo itu Rajo Patih. Iyo, baitu, Datuak. Baliau Datuak nan tuo, Datuak Batuah. Lalulah, Datuak Rajo Kayo. Baa jikok ambo lah kurang mamulangan nan Datuak Rajo Patih. Baa jikok kurang jo mintak masuak sentiang. Babilai barubah basapo. Batuka bahaso, agaknyo Datuak Batuah. Bilang sangko itu bukan. Baliau Datuak nan tuo, Datuak Rajo Labiak. Lalulah, Datuak Rajo Patih. Bako ambo lah galah bagalah jo Datuak Rajo Patih. Antah indak dalam dirinyo, antah indak dalam karajo. Bako nyo tahereng jo tahereng, atau kok barubah basapo, batuka bahaso, andaknyo Datuak Rajo Labiak. Sampai, Datuak Rajo Patih. Bilang sangko itu lah. Kok Datuak Rajo Patih lah pulang mamulangan jo Datuak Rajo nan Kayo, kurang indak batuka, sentiang indak babilai. Lah sadang elok bana pandangaran kami siko, Datuak Rajo Patih. Balah babari tu pituah Datuak Rajo Labiak, lah baiak mananang paratian. Ma lah kami nan duduak samparan, ka diambiak kato jo baiyo yang mupakaik. Dibulekkan aia ka pangulu, di Datuak Rajo nan Kayo mah kami mupakaik. Lah, baitu. Datuak Rajo Patih. Lalukanlah Datuak Rajo nan Kayo. Nan ka dipulangkan juo ka Datuak Rajo Patih, ma nan bak pituah. Rabak dahulu tando kamudian, tewang dahulu tando kamudian. Mako kilek kami lah ka muko, kilek baliau lah ka tapi. Bari nan, iyo bari di luar dahulu, nyo tu penting. Langkah sampai Datuak Rajo nan Kayo. Bilang sangko itu, Tuan. Bah, sambah Datuak Rajo nan Kayo, tando dahulu Datuak Rajo nan Kayo. Jadi, baitu lah. Baliau Datuak nan tuo, Datuak Rajo nan Kayo. Sapanjang penjelasan Datuak Rajo nan Kayo. Soalnyo, yang ketua bulan lalu, tadi katakan, jadi di bawah rumah. Lalulah, Datuak Rajo Patih. Sapanjang sambutan yang bilang bangka, baik itu, baik itu. Nan pituahnyo bulan arek tujuah lah sajo, ndak baa di bawah tangah, Datuak Rajo Patih. Baliau Datuak, Datuak Nayang Salurah. Lalulah, Datuak Rajo Patih. Sapanjang sambutan Datuak Rajo nan Kayo, baik itu, baik itu. Buaya, bulan arek tujuah lah sajo, masuak nan bawah tangah, Datuak Rajo Patih. Baliau Datuak, Datuak Rajo Labiak. Lalulah, Datuak Rajo Patih. Sapanjang sambutan Datuak Rajo nan Kayo, baik itu. Nan pituah bulan arek tujuah sajo, masih elok bana ka bawah tangah, Datuak Rajo Patih. Baliau Datuak, Datuak Rajo nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Patih. Ambolah kato Datuak Rajo nan Kayo. Bakilek baliau ka landak di kaki kilek kami nan. Ba artinyo bana tu lah kasadio baliau ka pasan Datuak nan tanamo sidang pamangka baliau ka Datuak. Entah baitu bana kato Datuak. Bana, Datuak. Malah diambiak kato jo baiyo, baitu diambiak pakai ka baliau sagalo Datuak. Baitu kantu sagalo bumi. Kato nan kato baiyo. Jan kato bulan arek tadi lah tadi lah patuik ka bawah tanah. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Bilang sampai itu. Lain kato lah baik, itu Datuak Rajo Patih. Lah sampai Datuak Rajo Patih, kadang-kadang dalam kota. Aduh, Datuak. Mang kato nan sampai, yo, itu. Baliau Datuak, Datuak Rajo Patih. Lalukanlah Datuak Rajo Kayo, lalu ka dipulangkan juo ka Datuak Rajo Patih. Alah ditantang nan limo urang anak. Kok kaduo tu sampainyo dari Bintaro ka mano? Lah sampai Datuak Rajo Kayo. Bilang itu kan, ubah sabar Datuak Rajo Kayo, Bintaro ka Rajo Kayo. Jadi, baliau Datuak nan tuo, Datuak Paniko Lemah. Sapanjang Datuak Rajo Kayo babari. Sampai. Tuanyo urang nak tanam, nak tanam, urang punyo, urang tanam. Baliau Datuak, Datuak Guru. Lalu Datuak Rajo Patih. Nan kapituahnyo, jalan lah rayo dikir waktu palalu tu lah nyo, Datuak Rajo Patih. Baliau Datuak, Datuak Nani Abdullah. Lalu Datuak Rajo Patih. Mari, Tuan. Baliau Datuak, Datuak Rajo Langik. Sapanjang Baliau Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Patih. Pun kato Datuak Rajo Nan Kayo. Tantang nan limo urang tanah. Bana, bana. Malah diambiak kato. Kato nan kato, pado taun nan baduo datang, kok jalan tu lah, ayo, di sini lah, batu ni lah, jalan kayo. Lah sampai Datuak Rajo Pasie. Nan baitu, Datuak. Kato lah baik, buat Datuak Rajo Pasie. Sampai tu, baik. Baliau Datuak. Datuak Rajo Pasie. Lalukanlah Datuak Rajo Pasie. Dan perjuangkan kepada Datuak. Alah nan datang nanti. Kan iyo lah mangaban sampai pulo janang nan manatiang. Bana sampai batai kan Datuak Rajo Pasie dengan bahasa pulang nanti. Balik kau balabih. Lah tasadio ka patambua rumah itu, betul. Langsung sampai itu, langsung itu. Jadi, betul. Baliau Datuak dan Baliau Datuak. Halo, Cik Haji Paci. Sapanjang tambahan Datuak Tanah Pandang Bangka, baik. Nama tu aja kita terima, Datuak Haji Paci, ya. Boleh, Datuak, boleh, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Labih. Panjang Datuak Rajo Kayo, baliau Datuak Rajo Labih. Baliau Datuak, Datuak Naniang Lurah. Lalu Datuak Rajo Pati. Tu ado tarimo Datuak Rajo Pati. Baliau Datuak, Datuak Bandar Walang. Lalu ka juo Datuak Rajo Pati. Nah, tuannyo batarimo dek Datuak Rajo Pati di sini nyo. Samo-samo nak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Bonsu. Lalu ka lah Datuak Rajo Pati. Baliau Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Pati. Apolah kato Datuak Rajo Nan Kayo. Batantangan elok rupo sapamandang, lah mangaban sampai janang nan mantiang nak. Batarimo di sagalo Datuak kito, baik di antu sagalo guru, baik di sapamandang, kan baitu bana kato Datuak. Bana, Tuan. Malah diambiak pulo kato nan baiyo, yang dipakai kabake sagalo Datuak kito, baik di antu sagalo guru. Batua nan kato baliau, lah ka batarimo salamaik tantang elok rupo sapamandang, kato baliau, Datuak Rajo Nan Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Pati. Bilang itu, itu, itu. Baru kato lah ka batarimo salamaik, baik lo, ya, kato surang-surang nak sampai bana ka laman tu, ya. Baik, baru urang manabang, kau mulai di pangka, di pangka tujuah. Ah, jadi bismillah, kita mulai dulu, ya. Iya. baibaratkan bajalan, lah tibo pulo kami di Datuak. Bari dulu ari, Datuak. Lah sampai, Datuak. Lalukanlah, Datuak. Dengan kabaiak, dengan perintah Datuak Bupati, jadi nampak, baranti itu, batang kan, itu, kalau pos mandang tu, tuan lu, mari, itu dia. Ini lo, pos mandang, sekolah banyak, urang bersiang, berlanjut, tu, urang tangan, Lah sampai, Datuak. Nah, itu sudah, Datuak. Ambo sabagai pangulu Tanjuang di Andalas Buah. Caliaklah barita yo. Baliau Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo. Nan ka dipulangkan kapado Datuak Rajo Nan Kayo. Bapok makan di tanah tibo di tanah. Atau sakarang kini, ado lah di Datuak nan tamo hilang pangka, tingga nan ka pajak. Sungguahpun nan baitu, babari pitua Datuak Nan Kayo dahulu, kiro tu. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Bilang singgah dulu, Datuak Nan Kayo. Basapa Datuak Rajo Patih. Jadi, baitu pulo, Datuak. Datuak Rajo Patih. Lalukanlah Datuak Rajo Nan Kayo. Wah, kato Datuak Rajo Patih tadi. Bari sinan dojo lah, tiga nan kau lakukan, Datuak, namo kita mambangka karajo nan kau buek. Kan, kato Datuak Rajo Patih. Bana, Paman Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Patih. Lalukanlah Datuak Rajo Nan Kayo. Mano kabanyo sapanjang parintah Datuak Rajo Patih. Nan pitua di sagalo Datuak minta namo sadang mambangka karajo. Alah ditantang mah anak mangatan kami mah. Jikok nan ka mancakam, ma nan tabang, nan ka batunjuak, jikok ma nan ka mancakam, ma nan tabang. Maisi cupak nan ka masak, ma nan ka. Nuang limbago nan tatuang. Katonyo kini, kok darah mah kan lah bacacah, kok salalunyo mano dagiang mah lah. Katonyo terang, iyolah nak maisi cupak nan ka tagak, nuang limbago nan tateliang, ma nan ka. Tunggu, tunggu, tunggu. Bari ketua tu, dia mesti dahulu, tunggu. Lah sampai tu, Rajo Kayo. Bilang sajo itu lah. Bakabar itu, betul, betul. Itu dahulu, tu. Jadi, baitu lah tu. Baliau Datuak, Datuak Gunung. Lalulah tu jo, Pacik. Anang pituahnyo, ka maisi cupak tagak, silang pakai yo palalu tu lah tu jo, Pacik. Baliau Datuak, Datuak Nan Yang Surah. Lalu tu jo, Pacik. Lalu bana lah, lah tu jo, Pacik. Baliau Datuak, Datuak Undang Alam. Lalukanlah tu jo, Pacik. Pituahnyo barang kato cupak tagak nan dari sigi namo silang pangka, bapalalu bana, nyo jo, Pacik, dia nak hati-hati nak bakadang, pitih kapeh nak baliliak tu, Pacik. Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Patih. Alah kato Datuak Rajo Nan Kayo. Bajalan tarantang kan ka batu, kan baitu kato Datuak Rajo Nan Kayo. Bana Datuak Rajo Patih. Malah diambiak pulo kato di kayu, baiak rudiang nan bakeh, bakeh sagalo Datuak kito, baiak kato sagalo guru, baiak kato sagalo maring tu. Batonyo nan kato baliau, sabalun cupak ka tagak, sabalun baliau limbago ka talian tadi pulang. Baiak pun cupak ka tagak, ka baluti, ka batantiang di ateh muko sagalo. Iyo nak bajalan bana, jadi sadatu nan ka namo silang pangka. Siapolah nan ka baliau dulu, salangkah nan ka batinggi, tarantiang patang baliau. Di anak kamanakan baliau, Datuak Rajo Labiah. Baiak di mandenyo pun baitu juo muah Datuak. Itulah nan mintak niniak mamak baliau, Datuak Rajo Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Lah sampai Datuak Rajo Kayo. Iyo basapa Datuak Rajo Patih, dan samantaro nak ambo kalau kau samantaro Datuak, namo silang pangka dahulu, Datuak Rajo Patih. Iyo, baitu bana. Datuak Rajo Patih. Lalukanlah Datuak Rajo Kayo. Apolah kato Datuak Rajo Patih tadi? Ma, sabalun jalan ka batu, dia bawa baju tuang, nampak, ma, Ado tantang anak kamanakan kami. Nasihat bana baranan ka dulu, salangkah nan ka dulu, salangkah. Bana, bana. Malah ambo ambiak payuang ka putiah, Datuak nan minta namo, silang namo. Mano ka baliau? Baiak kok nan ka didulun, salangkah nan ka ditinggi, sarantiang ma kok ka paro kaumnyo ma. Banamo Idah, Kuala Sutan Pangeran ma. Batantang tangan ma. Ma banamo Edai gala Sutan Malano. Baa namo ka sampai Datuak Rajo Patik ka bakeh sagalo Datuak kito, andaknyo Datuak Rajo Patik. Lah sampai di Datuak Rajo Nan Kayo. Bilang sungguah itu lah dulu. Bana kato lah babarih tujuan Datuak Rajo Nan Kayo. Bako bisiak lah kadangaran sagalo Datuak kito, kok ibo kan lah. Lah ka batarimo sagalo Datuak kito, Datuak Rajo Nan Kayo. Iyo, itu andaknyo. Baliau Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Nan Kayo. Barikok nan tantang nan ka manjadi kapalo kaum sarato jo tangan. Batok elok rupo kan lah tapamandang, kok baiak bunyi lah tapandangan. Tapi di tantang mande baliau, siapolah nan ka balalu, nan ka manjadi sarangan. Batua iyo nak bapitua ajo, Datuak Rajo Nan Kayo, dahulu Rajo Nan Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Nan Kayo. Yang batua Rajo Nan Kayo. Duo basaba duo tu Rajo Nan Kayo. Apolah kato Datuak Rajo Patik tadi, marah kawan di mande, mande nan ka balalu, Bana, bana. Malah ambo paiyokan pulo ka Datuak, ka bangka, ka mande tadi. Mako nan panti, ma epe, ma tu epe. Lah sampai Datuak Rajo Nan Kayo. Bilang dulu itu, nah. Baa nan kok nan biaso kan baru urang duo dari mande. Itu, mari Tuan. Ambo pamit dulu ka Datuak nan tanamo, silang bangka, karajo nan pokok. Ma, nan partamo itu, nan kaduo ini, ma, saya dulu, ya. Bapok bisiak lah kadangaran, itu lah kalakuan sagalo Datuak kito. Datuak Rajo Nan Kayo. Yo, betul lah, betul, betul. Rajo Nan Kayo. Lalu kan Datuak Rajo Patik. Bali tantang nan ka dilulun, langkah nan ka dituju, karantiang baiak. Yang ka manjadi tananai, sabagai kaum sarato yang ka manjadi pande di rumah tanggo Datuak. Kalau duduak balaku akan satu. Patuh sakarang kini nan tantang adaik nan ka dibari di Datuak. Iyo nak babaik itu Datuak Rajo Nan Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Patik. Lah sampai itu Rajo Nan Kayo. Basaba Datuak Rajo Patik, Datuak Rajo Nan Kayo. Jadi, baik itu, Datuak Rajo Patik. Lalukanlah Datuak Rajo Nan Kayo. Apolah kato Datuak Rajo Patik tadi, dalam tantang adaik nan dibarikan kapado tantang kami. Kan itu bana kato Datuak Rajo Patik. Bana, bana. Malah ambo paiyokan kapado Datuak nan tanamo, silang bangka, karajo nan pokok. Ma nan kato baliau. Lah, sagalo Datuak itu nan ka mambari baiak ini, sagalo bana nan kato Datuak. Lah sampai Datuak Rajo Nan Kayo. Lah sampai itu, lah. Bakulah baiak itu. Ambo pasampai kapado sagalo Datuak itu, Datuak Rajo Nan Kayo. Iyo, itu nak, nak. Baliau Datuak nan tuo, Datuak Mudo. Lalu lah Datuak Rajo Patik. Bana nan ka dipulang ka Datuak nan tanamo silang bangka. Kan iyolah sagalo Datuak nan ka mamatik barih balabeh tantang kapamatian Datuak. Baliau cuma Datuak. Datuak itu dibilang Datuak Mudo lalu itu. Lah sampai Datuak Rajo Patik. Yang kedua, yang kedua. Nan ka pambayianyo, kok nan di ateh rumah lah kito caliak ko Datuak Rajo Patik, ah. Tapi kok nan di jalan, laki-laki kurang sisik ciek, indak bakareh dek Datuak Rajo Patik. Kok nan padusi indak batanti dek kurang ciek, itu pambayia dek Datuak Rajo Patik. Lah sampai itu, Bro? Ya, sungguah itu lah Datuak Rajo Patik. Baliau Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Patik. Apolah kato Datuak Rajo Nan Kayo tadi? Kan sagalo Datuak nan ka mangkeh bari marayo di bidang. Kok ka baitu kato Datuak Rajo Nan Kayo? Bana Datuak Rajo Patik. Malah dipasampai kapado sagalo Datuak itu, kapado aku. Batua nan kato beliau. Bangkok jampang anak kamanakan Datuak Rajo Nan Kayo baralek di nan mamakai kambiang alek manangah nan iduik nan biaso. Bali tantang pakaian rumah, bangkok tangki kan iyo tarantang duo buah. Bali kok langik-langik tarantang duo buah. Bali kok nan tabia sampai ka pangka tu, batu alek mamakai kambiang tu. Nah, mako di nan di ateh rumah mah, babantaranlah kan, ditunggu nan biaso. Kota tinggi ya, bantaran rendah lah. Bantaran rendah kan menurut biaso kan, itu yang nan kurang, yang nan di ateh rumah, itulah yang dibagi. Bali tantang pakaian marapulai, bako di nan mamakai kambiang, jaleh manangah, nan biaso, atau di nan tantang marapulai, marapulainyo batigo ko mah. Tantu urang tuo marapulai. Bali tantang pakaian nan ka dibawo bajalan, kan lain manuruik baiak, baiak manuruik sini bakabo. Bali tantang nan ka dibawo, ma nan sisik nan ka dikurang. Itulah kato kalau tu, itu maksudnya. Lah sampai Datuak Rajo Patik. Lalu Datuak Rajo Patik. Bagai iko di katiko lai iko manjanjang di duo. Bako jampang anak kamanakan Datuak baralek di nan ka mamakai jawi manuruik sapanjang adaik. Bali tantang pakaian nan di ateh rumah, bako tangkinyo mulai dari sampai ka pintu nan ka rumah Datuak Rajo. Itulah nan pakaian itu. Mangko nan lain-lain tigo buah Datuak Rajo. Hantang dipakai marapulai, bapok nan raraknyo, marapulai bapuluah urang mamakai bukai. Bapakai kaluik tibo. Itulah manuruik adaik nan mamakai. Antah kiro itulah nan ka baiak sapanjang Datuak Rajo Nan Kayo, Datuak Rajo Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Lah sampai tu Datuak Rajo Kayo. Di rumah sapa Datuak Rajo Patih, Datuak Rajo Kayo, Datuak sampai Datuak Rajo Kayo. Makan pangka je Datuak. Baitulah Datuak. Datuak Rajo Patih. Lalukanlah Datuak Rajo Kayo. Lah tantang parintah Datuak Rajo Patih tadi, mano di barih-barih, barih balabeh, di Datuak itu, Datuak Rajo Patih. Nak lah ka manarimo kami nan ka namo sadang bapangka karajo pokok, hanyo lah itu penting. Lah sampai itu, Datuak. Bilang siko itu, bukan. Badan kato lah manarimo Datuak nan ka namo sadang bapangka. Lah baiak nyanang pulo kami nan ka namo sadang bapangka amanah, Datuak Rajo Kayo. Betul, betul, Datuak Rajo. Badan ka dipulangkan juo, babok di tantang adaik nan. Batua kok di nan elok itu kan lah samo. Hadir di ari banca kalau Datuak itu, kok tampang di nan buruak, ka bakano Datuak Rajo Kayo. Tu, tu, bari Datuak Rajo Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Lah sampai tu Datuak Rajo Kayo. Iyo, basaba itu Rajo Patih, sementara ambo paralu kapado baliau, Datuak Rajo Manbantang, lalu tu, ya. Jadi, lalukanlah Datuak Rajo Kayo. Apolah kato Datuak Rajo Patih tadi? Alah. Kok ditantang di nan elok, malah kok ditantang balakon, ditantang itu kato Rajo Patih. Bana. Tapi ditantang nan buruk, kok malang ndak dapek kato tu lah. Agak bak mano pulo, kato itu kato Rajo Patih. Bana, bana, Datuak. Lah ambo paralu kapado si Datuak nan ka namo sadang bapangka sadang pokok. Cuma talalu bana ka kapado baliau Datuak nan rindu rumah nan panjang tu. Bana kato baliau, malang kok ndak dapek ditulak, rugi kok ndak dapek. Kato baliau, nah, baliau bana makan tantang pandang kuburan tu. Ayo, baliau. Kato baliau, mari, duit mah, kato baliau. Lah sampai Datuak Rajo Kayo. Bilang siko itu mah. Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu Datuak Rajo. Apolah kato Datuak Rajo Nan Kayo. Bakok tampeknyo kok tubuah di nan malang tak dapek ditulak, kan tampeknyo di gunung. Kan baitu kato rumah panjang. Datuak Nan Kayo. Bana tu, Datuak Patih. Mano tak ukia-ukia jati sagalo. Bakok jauahkanlah baliau tu, kok ampiangnyo iyo nak mintak bakakok mah Datuak Rajo Nan Kayo. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Lah sampai tu Datuak Rajo Kayo. Bana tu, bana kato Datuak Rajo Patih. Iyo saba juo Datuak Rajo Patih, sementaro dulu tu dia. Iyo, baitu. Lalukanlah Datuak Rajo Kayo. Apolah kato Datuak Rajo Patih tadi? Bana tadi mah, malang ndak dapek ditulak, malang ndak dapek diayi. Mako jauah malang, lain lah urang tunjuak, ado rumah pandang. Kan tapi, jauah batunjuak, Pak Ampi, ayo bakakuan, kan baitu kato salalu Datuak itu, Datuak Patih. Bana. Malah baparalu kapado baliau Datuak itu rumah pandang, sarato Datuak nan ka namo sadang bapangka. Mano kato baliau. Mako jauah ampiang nan ka bakakuan mah. Di bawah mah, di bawah batang kubang mah tu, di baruah batang kubang. Hasil tu, tapi sapanjang batang tu, betul. Lah sampai itu, lah sampai itu, kan. Baliau Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu Datuak Rajo Patih. Alah, inilah badan jauah nan lah batunjuak, yang lah bakakuan kan. Baru batang kubang, kan baitu kato baliau tu, mano panjang. Bana tu, betul. Mako ka iko kan lah talampau bisiak lah kadangan di sagalo Datuak kito, Datuak. Lah baiak manyanang pati sagalo Datuak kito, baiak nan ka namo nan baka baliau Datuak. Datuak Kayo. Iyo, betul lah, betul. Mano kami pulangkan ka Datuak Rajo Patih. Lah dek sagalo Datuak nan ka namo sadang bapangka karajo pokok. Ayo kato bana nan ka dibanakan, Mat. Kok lain buliah mintak di situ, mah. Mako tu bana nan kito banakan. Lah ditantang bantuak pakarajaan nan sarupo-rupo nan itu, bantuak nan salawik salamo itu, mah kan. Anak kamanakan kito nan mancacah darah, malapah dagiang kan. Jadi, dalam dulu. Kan batua, batua, batua. Manuruik nan biaso, mah, iyo. Akan tapi, nan kini nan kami banakan kapado Datuak Rajo Patih, baiak kok nan kini nangko. Kok tantang kapalo kawin sarato di tangah rumah di situ mah, baju mah baju larangkek. Abah di sinan, ditantang balan baju nan duo tadi, lai pulo bisa dia. Di lain dia ado nan lain mah tu. Itu tu, mari ketua, Ibu tu, jadi dengan selalu, jadi kita lah tu, jadi. Lah sampai. Kita sini tu. Apa, nan tajadi kapalo kawin, kapalo tangah rumah, kok baju kan lah pakai dulu. Tapi tatantang di nan sarupo iko nangko, di nan macam tangah kan nak dapek tu kalau dulu. Kawak mano ko lah. Datuak Mudo tu, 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 tu. Sampai dia cuba cari. Nan baju. Kok nan batuanyo gala nan ka balakek nan duo lai tu pasal biaso nan tu cuba cari. Karano baju lah lakek juo. Lakek kan lain dak bagai dah tu cuba cari. Sampai tu, bro. Betul lah tu cuba cari. Baliau Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo. Lalu Datuak, itulah kato Datuak Rajo Nan Kayo. Bako buku bakarajaan sadikit. Bagi tantang nan ka didulu langkah nan ka ditinggi. Bana, baitu kato Datuak Kayo. Atau sakarang ni, tanggal Contohnyo di nan gala nan dilakukan, bakolah dibari itu. Itu ka bali. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Lah, betul. Badan kato lah bari pituah Datuak Rajo Patih, lah sanang ati, kalau Datuak Rajo Patih. Apa kato yang disenangkan? Maka siang hari utara, bulan sudah teh. Baliau Datuak, Datuak Rajo Patih. Lalukanlah Datuak Rajo Patih. Nan dipulangkan ka Datuak Rajo Patih, lah tantang Patih, mah, lah tantang tujuah itu. Mah, nan partamo, mah, Rosa. Bagala Malin Sampono, nan kaduo, si Al bagala Sutan Mudo. Lah sampai itu, bilang sini itu lah. Baliau Datuak, Datuak Rajo Kayo. Lalu Datuak Rajo Patih. Bapak imbaukanlah ka lampu saudara itu. Contohnyo sekarang ini pokok putih hati sendiri. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Lah ka baizin inyiak Mak Ketua lain untuk beliau. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Badan kato lah ka baizin inyiak Mak Ketua, Mak Ketua, Mak Ketua. Ma baliau Datuak Tangah Rajo lah ka tagak anyo lah itu. Rajo Patih. Sudah sampai itu. Lah sampai itu. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Buat Datuak. Datuak Rajo Basi. Lalukanlah Datuak Rajo Kayo. Apolah kato Datuak Rajo Basi? Ado juo lah nan iduik di maso nan sakarang-karang ko. Dek Datuak nan tak lamo silang, takkan baitu kato Datuak Basi. Bana. Kau lah mamuluskan ka pado Datuak nan tak lamo silang. Lah sampai Datuak. Baliau Datuak, Datuak. Dek kami lah nan talamo silang bapangka ka Gunuang Pokok. Sarato di kito, sagalo Datuak kito, Tuan Satia Manik. Lah dicukuik pulang anak kamanakan kami tadi. Ma, lah masih sempat minta talak. Manuang nan babuah nan tatuang, lah manuruik urat nan manjalan. Tu nyo tadi, nan lah tu dulu sarangkak lah tu. Tinggi sarantiang tadi. Iyo manuruik urang manangari nyo ndak ado tu dia. Sampai iyo itu dah tu dia. Kemudian daripado itu, itu malah nan saisi rumah tanggo nangko, sagalo itu, Tuan Satia Manik, itu, itu. Baliak ado tasingguang nan ka naiak ka isi, ka turun, ka turun. Ataupun tayang ka tayang. Abih maaf, rila ndak ado jadi. Samo rila ndak ado jadi. Tambah juo daripado itu, mamandai-mandai, itu adalah manolong. Lah bajadi sudah payah. Itu manolong jo kayu nan sakarek, ataupun jo aia nan salabu, ataupun jo bareh nan sakanta. Iyo manjadi amal ibadat bagi baliau surang-surang, ndak ado jadi. Iyo, baitu lah, iyo. Kemudian daripado itu, takana kito dari urang nan tuo-tuo, nan malati, nan tantang, nan tuo-tuo. Mako jauah kan indak kita liek, tapi indak kita silat. Ayat Fatihah tu sagalo-galo tu, Iyo, baitu lah, iyo. Tambah juo daripado itu, masih itu kana dari mana, dari mana. Kemudian dari itu juo lah, Mau minta tu, iyo, baitu lah, iyo. Kemudian daripado itu mah, Balah di hadapan Allah juo dari hadapan itu, Allah yang marah, man, itu juo, itu orang lah tu nanti. Iyo, baitu lah, iyo. Bapak, bapak ini kami, ya, itu kekurang dia, itu kekurang dia, itu, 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 itu. Lah pun sampai itu dari kayo. Bila suruh itu lah. Sapanjang satu datu itu, jadi tidak berkurang, tidak berkurang. Balah Datuak, kadang-kadang lah basangkuik ka nan tinggi, babaliau hukuman malinto, lah sapanjang sajo lah Datuak dari kayo. Kalau gitu, ka manampuah lah Datuak teh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhum, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wa barakata wa salamata alaina khassah wa alal muslimina ammah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma allif baina qulubina kama allafta baina qulubil muhajirina wal ansar. Allahumma awsil sawaba misla sawabi ma qara'nahu min kalamikal azizi min suratil Fatihah ila hadratin nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa khususan ila arwahi abaina wa ummahatina, jaddina wa jaddatina, usulihim wa furu'ihim kullihim ajma'in, min hadhihi ahli bait wa anta a'rafu bihim fi quburihim ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ya rabbal alamin. Allahumma kshif anna minal bala'i ma la yakshifuhu ghairuk, wa qina wa najjina minal qaumiz zalimin. Allahumma idfa' anna al-ghala'a wal bala'a wal riba wal zina wal waba'a wat ta'una wal fitnata wal fahsya'a wal munkar wal baghya was suyufal mukhtalifata was syada'ida wal mihana ma dhahara minha wa ma batan, min baitina wa baladina hadha khassah, wa min jami'il buldanil muslimina ammah, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana taqabbal تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Baliau Datuak Rajo Labiah babarih di sini. Baliau Datuak Rajo Bundo babarih di sini. Baliau Datuak Tamarayo babarih di sini. Baliau Datuak Bagindo Rumah Nan Panjang babarih di sini. Baliau Datuak Rajo Bilang babarih di sini. Baliau Datuak Bagindo Rajo babarih di sini. Baliau Datuak Rajo Garang babarih di sini. Baliau Datuak Utang Pangeran. Baliau Datuak Rajo Tampono babarih di sini. Baliau Datuak Tiak Batuah babarih di sini. Sungguahpun Datuak nan kato lah rapek, Datuak nan tanamo silang nan pangka, baiak karajo nan mulia. Bajau kok di ambo indak pulo dek ka tatok ka tabilang, tabuik namo ka tapuji gala, malainkan tambah data partambahan. Ka saisi rumah tanggo nangko kapado Datuak Rajo nan kayo nan bakubali, pasambahan ambo dahulu, Datuak. Lah sampai Datuak Rajo Patih. Bilang sainggo itu, Datuak. Jadi kapado ambo. Baliau Datuak Rajo nan kayo. Lalukan Datuak Rajo Patih. Adapun nan ka diparsambahkan juo ka bakeh Datuak. Bahkan dek budi ama nan lah pacaran itu. Kok lai ka lah sampai ka pulau bajalan nan atau sakarang kini. Minggu tu urek baselo, baselo nak lalu ka Batiko, lalu ka Pariangan di Padang. Atau nyo sakarang kini, ko Datuak Rajo jo Pangulu, nak murak selo tuan jo maliak, nak murak tutup, kami nak rapek, nak maliak, sungguahpun nan baitu babarih itu. Lah sampai Datuak. Bilang sainggo itu. Saba Datuak Rajo Patih, dek sementaro ambo panyuruhkan kapado Datuak. Jadi baitu. Baliau Datuak Rajo nan kayo. Apolah kato Datuak? Barangkali kalau lah sampai di ama lah pacah napa sudah nenek, pakaraja lah sampai, lalulah di Batiko. Datuak sarato jo pangulu lah nak murak selo, tuan jo malin lah nak murak selo. Mangko itu babarih pituah di Datuak nan sakali. Engkau betul kato Datuak jo kayo. Malah diambiak kato jo baiyo, rundiang jo pakek lah kami nan satu. Baju kok nan tantang tu baitu. Kan ka diuju balapeh sajo ati mangikuti. Akan tapi, kok nan lia lah ka tabang jauah, nan jinak ka bamano lah tu jo kayo. Lah sampai betul, lah. Indak begitu. Betul kato tu, sampai dulu tu, lah. Iyo, betul. Nan dipulangkan ka Datuak Rajo Patih Mas, sabalun kato bajawek, bajawek. Lah ditangkap nan limo di sanak. Aku ka mano kalau balik itu aja. Mesti dulu. Lampu sampai itu dulu. Tidak sampai itu, kan? Bapak tentang nan limo. Bukan kan dia lah ka tabang, lah ka tiga, dia, dia, tapi jangan kayo. Lah sampai lah tu yang penting. Lah begitu tu. Kata lah babari itu ada tu. Kalau kosongan saja memang sama bekas. Untuk emberan nanti saya. Maksudnya sampai, ya, benar, betul. Baliau Datuak, Datuak Rajo. Lalukanlah Datuak Rajo Kayo. Apolah kato Datuak Rajo Kayo? Mano nan bakasuik lah sampai. Di sini. Sagalo rasaki kito, baik tuan sarato malin, baik dari sarato guru, kan baitu kato Datuak Joni. Bana tu. Lah ambo paiyokan ka pado Datuak nan tanamo, silang nan pangka, lalu kandu. Bana kato Datuak. Lah ka baujo balapeh jo ati nan suci di muko nan janiah, Datuak. Bana kato lah babari baitu Datuak Joni. Basagalo Datuak kato lah tukang tagak buat selo Datuak Kayo. Makasuik mak sampai iyo baitu. Kami ka manompang pulo tu, Datuak. Iyo baitu, Datuak. Andalas. Oke. Nah. Sip, baliak. Nah. Siap. Yuk. Yuk. Dah. Terima kasih. Nah, terima kasih. Ditunggu rumah dinas, Pak. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada YouTuber kita, Bumi Andalas. Semoga makin sukses, Bumi Andalas. Mantap.